Sidroe ureuëng nyang kafé, ineuk tamong Islam, meusti mengucapkan dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bila mana hana diucapkan kalimat "wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah", maka han sah tamong Islam. Meunan cit lom nama Allah bersanding dengan nama Rasulullah di dalam sembahyang, di dalam tasyahud. Dalam tasyahud akhir, bila mana geutanyoe cuma mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah," tapi hana taucapkan "wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah", maka sembahyang geutanyoe pun hana sah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang mulia dan terhormat Abi Raja Imum Syik Masjid selaku guru kita bersama, yang mulia dan terhormat Ketua BKM beserta anggotanya, yang mulia dan terhormat Ketua Pembangunan Masjid beserta remajanya, para hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan yang sangat singkat nyoe, Al-Faqir mengambil tema pembicaraan Rasulullah sebagai suri tauladan bagi umat manusia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir ke dunia ini pada tanggal 12 Rabiul Awal, disebut dengan Thon Gajah. Dan dikala beliau lahir, Nabi Muhammad dalam posisi ataupun dalam keadaan sujud. Dua telapak tangan Baginda Rasul melekat di tanah, dua lutut Baginda Rasul juga melekat di tanah, dan dua kaki Baginda Rasul juga melekat di tanah, persis lagée geutanyoe sujud. Namun, kepala Baginda Rasul meutangah u ateueh. Peue makna ulée Baginda Nabi meutangah u ateueh? Maknanya adalah Rasulullah akan menjadi pemimpin umat. Rasulullah merupakan makhluk Allah yang paling tinggi martabatnya. Oleh karena demikian, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan, Allah selalu neupeurayeuk nama Baginda Rasul, "Wa rafa'na laka zikrak." Sehingga nama Allah selalu bersanding dengan nama Rasulullah. Contoh, sidroe ureuëng nyang kafé, ineuk tamong Islam, meusti mengucapkan dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bila mana hana diucapkan kalimat "wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah", maka han sah tamong Islam. Meunan cit lom nama Allah bersanding dengan nama Rasulullah di dalam seumbahyang, di dalam tasyahud, dalam tasyahud akhir bila mana geutanyoe cuma mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah," tapi hana taucapkan, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," maka seumbahyang geutanyoe pun hana sah. Meunan cit lom di dalam khutbah, seorang khatib yang membacakan Alhamdulillah, tapi tidak membacakan salawat kepada Rasulullah, maka khutbahnya pun hana sah. Begitulah mulianya, tingginya martabat Rasulullah, sehingga Allah langsung menyandingkan namanya dengan nama Rasulullah. Dikala baginda Nabi sudah neuutus oleh Allah menjadi rasul pada umur 40 tahun. Ternyata mudah that, Teungku. Ureuëng Arab bak masa nyan neuikot baginda Nabi. Dan soe nyang paleng utama ikot baginda Nabi? Itulah orang-orang yang rendah martabatnya, orang-orang yang sukunya tertindas, nyan kheueh ureuëng phon nyang tamong-tamong Islam nyang ikot Nabi. Karena bak masa nyan, suku nyoe sangat penting, sehingga na bahasa ureuëng Arab masa nyan, sigohlom lahirnya baginda Rasul, "Unsur akhaka," tolong bantulah saudara engkau, zaliman au mazluman, yang dizalimi atau menzalimi, dubnan dipeurayeuk suku. Maka suku-suku yang tertindaslah yang pertama sekali mengikuti ajaran Islam. Nyoe na kesamaan dengan masuknya Islam di Pasè, di Aceh, dan di Asia Tenggara. Di mana di dalam saboh riwayat neutuléh bahwa Said Syarif di Mekah neupeurintahkan kepada Syekh Ismail dan Fakir Muhammad untuk ba Islam u Asia Tenggara atau mula-mula yaitu di Pasè. Bak masa nyan beudôhlah Syekh Ismail beserta Fakir Muhammad dan lebih kurang 100 orang rombongan neupeuék dalam kapai. Watée nyan kapai laôt, gohlom na peusawat. Beurangkatlah Syekh Ismail beserta rombongannya. Nyang peurtama neupiôh di Saigon, Sri Lanka. Neujok Al-Qur'an bak ureuëng Sri Lanka. Teunyata bak masa nyan hana meusidroe pih nyang jeuet baca Al-Qur'an. Hingga Syekh Ismail keumbali beurlayar, neupiôh lom bak masa nyan di Ternate. Teunyata di Ternate pun hana ureuëng nyang jeuet baca Al-Qur'an. Dan setelah itu Syekh Ismail juga pergi kembali berlayar. Pat neupiôh? Neupiôh di Peureulak. Bak masa nyan di Peureulak ka na kerajaan-kerajaan kecil. Neujok Al-Qur'an lom lé Syekh Ismail. Teunyata di Peureulak pun masa nyan hana nyang jeuet baca Al-Qur'an. Neuék lom dalam kapal, lanjut beurlayar meunuju keu Barus. Teunyata trok di Barus pun hana nyang jeuet baca Al-Qur'an. Neuék lom lam kapai, neubeurlayar u Pasè. Troh u Pasè, meureumpok deungon sidroe ureuëng nyang teungoh nyaréng-nyaréng eungkot bak binéh pasi. Neutanyong lé Syekh Ismail, "Apakah di sini ada kerajaan?" Neujaweueb lé ureuëng nyang nyaréng eungkot nyan, "Hana, ya Syekh. Nyang na hinoe hanyalah satu perkumpulan manusia nyang na di Rimba Jrôn, uroe nyoe neuseubut deungon Manjrôn, di Kecamatan Blang Mangat, yang dipimpin kelompok orang tersebut oleh Meurah Silu." Maka jaklah Syekh Ismail beserta Fakir Muhammad u Rimba Jrôn atau Manjrôn jinoe. Troh keunan neukalon na kumpulan manusia nyang dipimpin oleh Meurah Silu. Neucok Al-Qur'an oleh Syekh Ismail neujok bak Meurah Silu. Ternyata Meurah Silu bukan cuma mampu membacanya, beliau juga mampu mentafsirkan Al-Qur'an. Sehingga neukheun lé Syekh Ismail masa nyan, "Malik Al-Saleh, Malik Al-Saleh, Malik Al-Saleh." Nyoe hinoe phon asal muasal mula Meurah Silu neugeular sebagai raja nyang adil. Para hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang berbahagia. Soe phon nyang tamong Islam watée nyan di Aceh? Nyoe taneuk peugah na kesamaan Islam di Pasè deungon Islam tamong di Meukah. Ternyata nyang peurtama tamong Islam di Pasè nyoe nyang mengikuti akan dakwah Meurah Silu, ureuëng-ureuëng Hindu. Ureuëng Hindu nyan na peuet boh suku. Peurtama suku Brahmana, nyoe suku paleng mulia lam suku Hindu masa nyan. Peureuté raja-raja dum. Nyang keudua, suku Wisnu, nyoe peureuté meunyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe peureuté ulama-ulama bak masa nyan, peureuté ulée balang. Dan na suku nyang keulhée, suku Waisa, nyoe peureuté peutani, peudagang dan peulaut. Na suku bak masa nyan suku Kudra. Suku Kudra nyoe kheueh suku paleng laéh, paleng reundah masa nyan. Sehingga nyang phon tamong Islam, itulah suku Kudra. Berbondong-bondong mereka itamong dalam agama Islam. Karena pakon? Mereka tertindas, Islam membawakan kesetaraan dan kebersamaan. Hana beda. Kiban neupeugah lé Nabi, "Annas kulluhum li Adam. Wa Adam min turab." Tieb-tieb geutanyoe manusia nyoe berasal dari Adam. Adam berasal dari tanah. Hana beda Adam deungon, hana beda ureuëng Arab ngon ureuëng nyang selain Arab, kecuali takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Para hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Maka mudah that baginda Nabi diikuti oleh suku-suku yang tertindas karena Nabi membawa kesetaraan. Maka uroe nyoe Teungku, takalon lam kehidupan geutanyoe, bagaimana contoh kepada Nabi, beliau memimpin umat dengan moto beliau, "Apabila umatku kenyang," kata Rasul, "maka akulah orang yang terakhir kenyang. Tapi bila mana umatku lapar, maka akulah orang yang pertama lapar." Nyan ban Nabi. Meunyoe deuk umat, Nabi nyang merasakan phon that-that deuk. Tapi meunyoe droe umat, Nabi ilikot merasakan keukeunyangan. Uroe nyoe Teungku takalon ateueh peumimpin-peumimpin geutanyoe ék na lagée nyan. Watée deuk rakyat, i gobnyan pih deuk. Watée troe rakyat, i gobnyan pih troe. Tapi uroe nyoe nyang le takalon, watée deuk rakyat, i gobnyan troe. Watée troe rakyat, cit ka meutamah troe. Nyoe hana mengikuti akan Rasul sebagai tauladan. Óh lheueh nyan takalon lom nyang biasa Teungku. Keu na geutanyoe jak bak khauri, bak undangan, boh thon, boh rutoh, atau khauri-khauri nyang laén. Nyan meunyoe taikuti sunnah Rasul, neupeugah lé Nabi, lôn tuan baca dalam kitab Ihya Ulumuddin, nyan meunyoe gohlom geupersilahkan, nyoe adab. Lé po rumoh, bék ilée tacaluk lam pingan makanan. Geutanyoe kadang barô geubeuet ka tangting laju, gohlom geukheun bismillah. Nyan meunyoe roh bak Samadiyah, ban geubeuet bu nyan soe awai, nyan cok pajoh laju. Ureuëng likot meuteulat teuk. Nyang awai abéh bu beudôh jak woe, i gob gohlom meurumpok bu, akhirnya han geujeuet pajoh lé, tinggai sidroe geulikot. Nyan hana tacok adab bak Rasulullah. Kiban cit watée ka lheueh neubagi mandum, neukheun lé po rumoh, "Ka jeuet bismillah," barô tapajoh sama-sama. Óh lheueh nyan abéh pih beusama-sama. Bék tanyoe ban takira droe teugagah, pajoh laju lhée boh ab ka abéh bu, beudôh jak woe, i gob tinggai likot, nyan pih kon tuntunan Rasulullah. Kiban cit jaga. Meunyoe itanyoe ka abéh, tapajoh boh-boh timon, tapajoh boh-boh aneuk, sehingga sigoe ngon ureuëng laén. Nyoe tauladan Rasul. Óh lheueh nyan makanan nyang tinggai bak pingan, nyan sunnah piléh. Na tinggai cok pajoh, nyan neupeugah pahala neubi seperti pahala memerdekakan seorang budak. Nyan neukalon Teungku. Hanya mengutip makanan yang tinggai dalam pingan, tapi Allah memberikan pahala seperti memerdekakan seorang budak. Dubnan rayeuk pahala. Sehingga Nabi neupeugah, "Man ahya sunnati," soe mantong nyang peuudeb sunnah lôn, "faqad ahabbani," nyan keuh ureuëng nyang cinta keu lôn. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah," dan soe mantong nyang cinta keu lôn, kheun Nabi, nyan keuh nyang beusama lôn singoh lam syeuruga. Maka Teungku, watée mulod, bék simanok lam ulée teuh. Watée mulod, bék cuma boh iték masén lam ulée teuh. Pakon tapeugah meunan Teungku? Ureuëng mulod cit bu teuingat geuh. Geucukéh ngon, sab geucukéh ngon, geutanyong, "Kai bah lheueh ka lheueh meudike, nyak tamita bu, ha, kon bu lam ulée geuh?" Seuharôh jih bék meunan Teungku. Pat mulod di Hagu Selatan, boh jak tajak. Itanyoe tameudike sama sabe-sabe tuha teuh di ateueh meulasah. Di aneuëk dayah dimeudike sabe-sabe muda di miyueb. Watée abéh tameudike sama-sama, barô tapajoh bu. Nyoe kon di awak meudike meubuleuen kai meurunoe. Jipo reuôh meubuleuen meurunoe dike. Uroe ha jimeudike di yueb meulasah, iteubiet reuôh jih. Saboh bungkôh meuteumé. Di ureuëng jak nyang watée ka abéh dike jak mita bu mantong, saboh bungkôh cit. Maka meunyoe meunan cinta keu Nabi, neupeugah, "Man ahya sunnati," hidupkan sunnahku, jak bawai, meudike sama-sama, barô tapajoh bu sama-sama. Para hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, mungkin bak kesempatan yang sangat singkat nyoe, hanya nyoe sagai yang dapat ulôn tuan sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi ulôn tuan pribadi dan hendaknya bermanfaat bagi jamaah sekalian. Marilah sama-sama geutanyoe tamong dalam dua boh rukun al-khutbah, Teungku simak, Teungku deungoe, meunyoe memang na salah ataupun silap, nyoe Teungku tegur supaya mangat sah Jumat geutanyoe bersama. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa la zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.